Yeah. Basketball, basketball, jump ball, kick out, wide open, pass, spin move, wide up, 勝負、cuts, fake, no look, corner, pass, nice pass, 指さす、bend, step back, three, red, free, inside, outside, east side, 合切、練習、繰り返し、練習、狙わずとも、命中、英雄、ドリブル、進む、前、ダブル、トリプル、掴む。Sakto kayo 5 kayo, nurse, mamaya sakto kayo 5. May tao pala. One zero. Nice one. Tuh harap, jalan. 2-0. Score 2-0 ha. Okay, wak may lain. Wala mo dua. Wala mo hawit ani magod. Asa mas gaglin. Siya may black pa dula. Diri na siya, taga-diri. Di amo murag ilonggo man siguro na siya. Murag ilonggo. Nabawasan na yung ano mo ah. 2-0. Three-zero. 3-0. Oh, sige sir. Yung may kalaban. 3-0. Sige. Sunod. Bawi sunod. Sige. Amping. Sige. Naubos na. Ano nga ba itong pampresyo? Dapat may nakaganto yan. Sino bang manalo dito? Yung kalaban doon? Oh, ito nakapahinga kung sino manalo. Sino manalo dito? Oo. Udaw. Good.
May base. 3-0. 3-0. Papalwin! 4-0. Ano, Bin? Yari. Kailangan. Derek! Ayan o. Pwede ko na pag ginanyan ko. Oo, kaya na siya. Kaya. Forwan. Wag, nandiyan si Mark. 4-1. Sa kabila siya. Dito. Oh. Kaya, madun si Muna! Parwan! 4-1. Forwan. Mali lang, 10. Ay, gago! Hindi na umabot. Baba! 5-1. 5-2. Ano kay yan? May bomba doon. Tapos na yung liga nyo sa ano? Galing oh. Kinuha sa kaliwa sa kabila. Oh! Tama ba? Dikit mo dyan eh. Dikit ka, huwag ka lumayo. Ay, gaga! 5-2 pa rin. Hey! Ayos na. Push! Harap dyan. Nakikip dyan. Galay. Hala. Ganda ng pasa na yun ah. Hala. Wala pa rin. Supply pa rin! Hindi na makaya ko. Hindi na. Oh, good.
good! Good yun, good! Wala pa rin! Ubus na talaga, wala. Wala, kay Sir Glenn to, wala daw stand eh. Ito na lang kami. Oh, nalay. Mas lalong mapagod siya pa. Ganun ka naman, ganun naman. Dito na lang. Dito na lang, tayo na lang para ano. Galing! Yun lang. Wala pa rin! Wala na, ubos na. Naubos na. Wala pa rin! Wala pa rin! Bato! Pasok na. 5-3. Ah, foul? Wala na sir, wala. Foul na, foul. Isa na nga na-shoot na ba? Kung kailan pa nakashoot, saka pa nag-foul ha. 5-2 pa rin, 5-2. Wala pa rin oh. Talagang ubos na eh. Yan! Wala rin oh. Wala rin. Wala rin. 5-2. Hindi naman pala kabuli. Hindi nyo lang sisipasok yung tira natin. Sabi pa kalaban, 3. Pati ako napapabantay. Apo Jared! Luko na! Pasa pala yun. Allah, grabe. Ayun. 6-2 na. Apat na. Wala! Isa. Point sa ito. 6-3. Wow! Dalawa kayo. 6-3, kalahati. Labas na. Wala. 6-3 pa rin. Dalawa na lang sana eh. Gawin natin isa. Isang dos. Galing oh. Wow, dalawa na lang. 6-4. Punto sir, isa. Talaga.
Yun, puntos, isa, 7. Tatlo na naman ulit. 7-4. Yun. 7-4 pa rin, 7-4. Seven four ha, 7-4. Diyan ako. Wala sa ano. Jump! Labas. Tira ko na. Tira ko na. Hala! Lapit na yun ah. Yun, 8-4. 8-4. Jared! Dito ka, Jared. Go, Jared. Bantay mo. Galay. Oh, 8-5. Good. Tatlo. Tatlo. 8-5. Ando na. Yun na. Ala! Good. Good. Sino sabi? Ikaw! Hold down. Yeah, yun lang. Yeah. Sige. 8-5 ha, 8-5 pa rin, 8-5. Paligsanan ko na nga dito eh. Wala pa rin. Sakit. Nasaktan. Paul ka dare? No. 5 pa rin. Galing! Yun o! Ayun lang! Wala. Ubusan na talaga. Wala nang lakas. Diretso mo na! Ano? Oh, good! Tumama sa ring eh. Balik kayo. You know? Puta ng mga Pidawi na yan ah. Grabe yung mga Pidawi na yan. Highlight yun ah. 9-5. Oh! Anong mali na? Puro na mali ito. Dos. Bungo yan lang. Wala pa rin. Jared! Yun, pumasok na rin. Dos. 9-7. Dalawa pa. Bago mag-change court, lumamang tayo dito. Thank you yan. Ayun mo, sige yan mo. Tiket. Ano natin pass ko rin ha? Ayun, dalawa. Mag-change court. Lala, yun o. Hala! Yun lang. Tatlo kayo dyan.
Sense. 07. Okay, hawak mo na. Malapos dali. Ganyan lang. Diyan ka lang. Tatakbol ako. Mabigyan mga ano yung score? 11-7. Nine. 9-11. Parang yung inatake sa US yan. Wala pa eh. Error. Lamig. Isa na lang. Stand lang. Madali na manalo dito. Sana lang tayo. Tabla na. Hindi pa. Shoot lang tayo! Kaya mo na? Uy! Ha? Kaya mo na? Kaya mo na? Pap! Pula pap! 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 Pula pap! Water break. Sakto eh. All? Hindi, miss yun. Miss. Miss yun. Hindi nga makashoot. Nakakaisandaan na ata akong tira. Oy. Sandali. Kaso na umiikot eh. Umiikot. May napindot yata ako dito. Umiikot eh. Yan. Lolo. May na. Okay. Hindi meron yata dito. Sino to? Yan yata. Naubo ako eh. Naubo. Sir Glenn, umikot. Oh, nagano siya, kung magkano na yan? Huwag mo hawakan. Ha? Napindot yan eh. Napindot. Hindi yung dyan sa gitna.
Oh, siguro pag may mapindot ka ba dito ba na ano siguro? Meron ng bago ngayon tayo. Yung na. Kusa ng nasunod. Medyo. Maganda yun. Dayo pa lang siyang ganito. Siya na susundan niya. Hawakan mo lang yung gano'n, siya na lang ang bali ikot na gano'n. Big pattern na lang. Puntos isa. Dito. Dito kanina isa. Pasok na yan. Yun. Masok na rin. Lamang sila isa. Dos. Lamang na sila isa. Lumamang na. Isa malapit, isa malayo. Tira mo. Huli ang Paul. Huli ah. Kita niya hindi na shoot eh. Tinitingnan niya sa taas eh. Yung palabas ng bola kasasaka ng Paul ah. Ayos ah. Yun, lamang ulit. Lamang kayo isa. Oh, lamang kayo isa ulit. Lamang isa, dos. Lamang ulit sila. Isa, 4-3. Yun oh. Good. Wala na pa. Wala na pa. Paul doon. Narinig ko din, Paul, no? Ang bilis na ka, Paul. Ang bilis na ka, Paul. Oh, lamang sila isa. Lamang kayo isa. May mula. Yun na. Wala, ayaw pa rin. Ayaw talaga. Yun lang. Yun lang. Isa. Tabla. All for 10. Teach me how to dance. Sir. All for 10. Yun oh, pidawin na naman oh. Yun 15 point isa. Lamang na naman sila. 15-14. Tira na, 3 na yan. Lamang na naman. Lamang ka isa. 16-15. Isa dalawa. Lugi kayo, isa dalawa eh. $16-15. Lamang na naman, yun lang. Oh, walang nag-rebound na.
Ilalim! Alala! Good, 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 good. Good, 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 good. Good, good, good. Yun lang. All 16. All 16? Walang shoot eh. Ewan ko lang na ano itong na matagal ah. Walang shoot eh. Yan. Ayan na, yun lang. Yun. Talo. All 16 ha, all 16. All 16. Pero kung si Darwin yung nagkanunan, walang palakay. You know? Yun lang. Tira na. Grabe, wala pa rin. Talaga, wala oh. Allah! Allah! All 16. Ala! Lakas. Wala na naman. Wala. Dito pula, dito. All 16 pa rin, all 16. May next game pa yan. All 16 ha, all 16. Yan na naman, si Ryan. Yun! Dali rin. 8-6. 18-16. Nakadali rin. Harap, Jared. Dulo eh. Isa na lang. 8-7. Yan na naman. Nakadalawa na. Woo! Last. Last 7. Nakadalawa ka agad eh. Sa tagal ng tira eh, nakadalawa straight eh. Last 7 ha, last 7. Last 8. Ayun, uli. Patay tayo dyan. Foul. Siya lang pala. Last 8 ha, last 8. Isa lang tayo nito. Bantay mo na ka. Last 8 ha, last 8. Tabla. Yun lang. Ayan na, nanggugulang na oh. Anong miss? Tumawag lang ang foul. Wala.
Yun! Last hindi pa, wala yun. Wala, miss yun, miss. Last 8. Kuha to. Next game pa oh. Ilang minutes na, Macros? Hindi sir, pinatay mo kanina yun. Napatay kanina. Tao tayo? Tao muna. Iwanan ko na itong banday ko. Tingnan nyo ha. Hello! Sa'yo pa si Glenn. Tingnan nyo ha. Iwanan ko itong kabantay ko. I have a tongue twister for you. Good, nice. Oh, may mag-video pa. Ay, Eric, tao. Magdudusin eh. Mark, gahabol yan. Last 8. Ayan na. Ala! All last. Papalaluling ko. Uy, naghahanda na si Pops. Ano? Ano yun? O, tawa. Takbo na, wala tayong tatakbo pag nasilip tayo. Elevator ha? Oh, wala sira. Sira akin elevator. Ah! Nakawala na sana eh. Wala kang tubig ito eh. Ba't ito kay Daryl eh? Okay lang, seconds lang. Five seconds na. Wala! Inyo lang, inyo! Hala! Nakalusot na eh. Wala! Jason? Alam niya. Grabe to. Alam mo. Allah! Panalo!